Naimbang ag sa patay amin ay ayatin nga kakabsat. Ada kita ta dito ayan ti kabsat tayo dito nga madama nga agtortornok iti kunkunata yung similya nga birthday. So mapanak ijayan da. Ay. Kastagayan ti teknik na ya, brother. Iti panag similya iti kastoy nga klase iti tabako. Anya nga daga daytoy wenno anya nga klase. Dapo, brother. Ay dapo. Dapo ti dryer. Adi kasla ukis ti irik. Kaya sa wan nay papudot o tinuno. Adi pinagsungrod da brother nga dry iti ko. Muna nga insungrod jagor ti brother niya. Brother ti ko ti kumpanya brother. Ay nagapot kumpanya to yung dati nga kasto nga dati nga nalayon. Deliver da brother diyan. Ay kas digayam no. Deliver ti kumpanya. Bigyan naman to ni Jay. Oo brother. Tatamalpas yung may keyword ti brother kasi naman technique yun tapno kasta nga agipurwak kayo iti kwa. Ti parabawan ti ko ti brother kasi ni. 3. Ay 3 pala ang 3 pay lang niya. Ay kas Jay. At ang turnok kita niya. Nalakan to nga bakating di tray. Ay tapno lakan to nga bagkating di train. Kas lahang naka ang maparigat di similya. Jay ramot kunam. Ay kas Jay gayam ti teknik na kakabsat kin gayam. So tatatanam mon tayo kakabsat no kaso ti teknik iti panag similya iti barley ta dagitoy duwa nga dagitoy ket talaga isu tinadutukan dagitoy nagragsak na ni Di pare budis daytoy kakabsat kin gayam. Happy latta iti adda iti panpanot da. Naragsak iti biag nasalon at iti biag kakabsat kin gagayam. Brother, kasano daytoy araramidin nyo nga daytoy tabako nga apay nga gabgabutin nyo mot anya nga sano nga ti purpose dayta kakabsat. Kabuti mo palang mot brother sadan to iturnok diyan ti tray. Ay din ti tray. Ay kayat na nga sa brother ket kasla isilid-silid yung nga iturnok o imula-mula. Doon brother sagay sa nga pon diyan ti kadaabot di tray. Ay kasjay. Dagiti pinakababatit nga nalaingan brother anya nya ti kuana atoy hanga mapwede dagito yan. Mabalin no mano sanda dagiti dito. Ay tama kid brother no mano sanda para turnaw. Sister Carlina. Manon nga tawon yun nga kasla agsimsimilya iti kastoy nga klase iti tabako. Manon nga tawon yun. Isa nga pulong nga tawonan brother. Ay sa nga pulong nga tawon nga panag simsimilya yo ket adumutten dagijay kasla napunpundar yon nga may panggat kipagsiatan iti panagbiag. Brother na nga sinapo ka damutten makita nga nay punpundar. Okay, so dagita kakabsat kin gayam iti familia ni brother kini sister ket maunlad iti inda panagbiag iti kastoy nga panagtrabaho wenno panagsimilya nakapundardan kadagiti adu nga likamon kin kastamot kadagiti kun kunata yung dagdaga tartaraken. So mapantayo pa ije banger ta kitaan tayo man dadyo kun kunata yung turnok. Ata akon iti lugar wenno rest house ni Sister Carlina nga pag aramidan da kadagiti iturnok nga tabako pasagat iti may nga ina nga nalaing nga agturnok. Talunsudang man sister no manong pieces itilaunan na daytoy may nga tray. 200 brother. 200. No manumat iti malpas mo iti agmalom nga tray. 60 brother. 60 nga tray. So dayta kakabsat kinigayam iti kinapartak wenno kinaalis-tuda nga agturnok dagitoy nga in-inna. Agtugtugaw dati agmalmalom, dati kapeda, agmeriendada. Ken ay agtutungtong dalaeng kasla basic laeng kuma kasla trabaho lang iti kuda iti kakabsat kinigayam dagiti
So daytoy ni manang salod ni sumad iti may isang kadwada kinadamot din kabagis ko talaga mayat ti talaga nga sinango nata nalawag nga nalaing to ayan nakakapsat kin gagayem. Oh. Pero na lang gilawag. Wow. Apo na pintas nga talaga tagaron. So dagiti kakapsat kin gagayem iti nagagaget nga in na ditoy probinsya mi nga Isabela kakapsat kin gagayem. Dagiti kun kunata yung turnok, when og turnok iti tabako nga aydak, when no barley kakabsat kin gayam. Dito yung location, kiti location ni Sister Carlina Ranil, dito is Santa Isabel Norte, Ilagan City, Isabela. Dajay mat iti ayaten ng asawa. Ay, Okay. Thank you very much and God bless us all kada kayo amin.